tutorial perbaikan apa nih? Mesin pencuci lantai. Ini plastik ya? Plastik ya? Ini plastik. Iya, benar. Kejadian itu Jangan ditahan di situ, diangkatnya. Ini nggak mau kebuka, apa gimana? main keras gitu, bilangin situnya. Itu cara membuka mesin vakum yang macet. Mesin vakum apa poliser? Mesin vakum. Buset, gua pedablongan. Penting ada video. Enggak mau ya? Coba, ya, dah, coba lagi nih, gantung. Bisa Sekali lagi dah. dibuka. Coba. Negar. Oh, iya. Malih. Set, tolong gua di. Lu jalan mat ke sini? Iya, sering priwata sini. Oh, Amel. Misalkan. Enggak sih, kalau untuk buka itu enggak. Tetap yang penting Tuh, muter tuh dia. ukurannya baut. Depan. Potongnya masuk benda mah, Bret. Kan tadi ginian second tadi mah. Oh, Ini baut. bukan. Oh, ininya. Kan dipasang sono kan? Enggak, ini saya pakai yang Indikatornya. Cuma begini aja. Nih, tuh. Kalau ini mau di ini ketok-ketok aja coba dah. Oh, ini ada lagi nih secondnya. Nih, potong aja lah. Susah mah. Ngapain dia udah nyiksa diri? Ambil dari perempuan. Susah nggak kena. Nggak bisa di. Nih gini aja nih. Mana? Lanjut aja dulu besok. Apaan sih lanjut Set, lanjut? ini mah nggak bisa lanjut. Sejarah pulang aja. Motor gua lu bayar sekarang jadi. Mana nih masuk? Ini dari itu kapan? Kayu kerasan dikit. Aduh. Jesi bayar lu. Oh, hidup. Boleh tuh bocor dipinjam. Apaan sih? Obengnya. Nih. Bawahnya kan nggak ada. Mana juga? Ini ketok lagi. Dulu, Seth. Oh, ya. Kurang masuk kan? udah masuk. Balistanya lagi repot. Nggak ada yang nuangin. Sibuk. Ya. Lagi. Apa berbuat? Awas pukul orang. Ore, nggak maju, potong. Potong.